Urodziłem się w roku spokojnego słońca, w którym umarło kilku poetów, w którym wykonywaliśmy plan sześcioletni. Masz zbyt mało dni za sobą, aby móc opowiadać. Zbyt mało nocy, aby milczeć. Dlatego zasypiasz, zmniejszając się w czasie do wielkości srebrnego pieniążka, podobnego do tego, który babka Karolina trzymała schowany w nyży łączącej jej sypialnię z pokojem należącym do drugiej kamienicy. Tutaj następuje przerwa. Tak jakbym to ja sam był niepełny, niezupełnie dokonany. Muszę teraz sięgnąć pamięcią jeszcze dalej, aż do czasu pierwszej pamięci mojej matki, kiedy zaczął się ten świat, kiedy powstał. Wiem o czerwonej sukience. Jest pierwsza wojna. Będziemy dorośleli do końca tej wojny i innych następnych wojen, które muszą nadejść. A ja, chociaż jeszcze mnie nie ma, pamiętam teraz wszystko coraz lepiej. Nawet bez tej sukienki i ślad rąk po wrzuconej ziemi. Trzeba zacząć moje życie. Ocalić się od zniszczenia. Ode mnie. Ponieważ jestem śmiertelny i słaby i nie mówię długo pierwszego słowa, aż matka zaczyna się martwić i idziemy do lekarza od pierwszych słów. Zmartwienie. Proszę się nie martwić, będzie mówił. Ale o czym? Do kogo? Nie wie lekarz. Tego nie mogę pani powiedzieć. Matka uczy mnie wieczorem modlitwy. Dziadku Michale, którego grobu nigdy nie widziałeś, módl się za nami. I za mamusię. Też masz złożyć rączki. Powinien pojawić się już ojciec i siostra przyrodnia. Ale może jednak na nich jest jeszcze za wcześnie. Na pewno istnieje już babka. Zawsze zmęczona, z chorym sercem i pugilaresem z drobnymi pieniędzmi dla wnuków. Masz tu 5 złotych. Na lody. Na lizaka. Na cyrk Rialto. Wybrać. Gubię pieniądze i wali się cały świat. Po raz pierwszy pociągają za sobą zwierzęta, namioty i czarodziei, którzy pod gruzami nie mogą już dłużej czarować i zamieniać wodę w wino, a cylindry w króliki. Drugi raz nie dostaniesz. Zapamiętaj to sobie. Nie można w życiu niczego gubić, zaprzepaszczać. Stoję z pustymi kieszeniami. Są w nich dziury, przez które mogą przelecieć latawce.
trzeba je zaszyć. Jestem w innym miejscu i o innej porze, tak jak przed chwilą. W pokoju babki. Śniący o czasie odmierzanym przez budzik dziadka Michała. Dziadek Michał. Z austriackiego wojska odmroził nogi w Tyrolu podczas kampanii wojennej. I mieli mu je amputować. Ale na szczęście... Zakochała się w nim Tyrolka i uratowała nogi kąpielami w ziołach i miłością bez brzeżu. A dziadek? I tak ją zostawił, bo miał już żonę i dziecko w dalekim Lwowie. Historie zapomniane nawet przez umarłych. Znajdą. Nie odkryją. Lecz zło dociera wszędzie, nawet pod kołdrę. Jestem w pokoju babki. Rzeczy zachowane ze Lwowa. Lew z brązu. Przycisk dla nieistniejących papierów. Kałamarz z orłem w koronie upierzonym drapieżnie, broniącym granic na Niemnie i Dnieprze, czy jeszcze dalszych. Nadeszły nowe czasy. Ojciec pracuje w wojsku. Patrzy przez okno, jak się salutuje. Ćwiczy przed lustrem. To jest najważniejsze. Dobrze zasalutować i wiedzieć, kto jest starszy stopniem, a kto młodszy. Inaczej do więzienia albo na gara z pisem do akt. Ojciec ma tam pracować 2 lata. Takie są przepisy o obronności. Zdolny do pracy i obrony. Może przyniesie lornetkę polową. Dzięki niej będę mógł obserwować seksualne życie sąsiadki, która mieszka na wprost za półokrągłym oknem i czasami przyjmuje tam facetów, aby trochę podreperować domowy budżet. Pomimo lornetki mam kłopoty. Sąsiadka zasłania okna. Jedynie czasem po kąpieli zapomni i przeciąga się lubieżnie. Swym przypominającym połowę księżyca buduarze, jak kotka sypiąca iskry pod dotknięciem ręki. Dzisiaj jednak nikt jej nie głaszcze ani nie dotyka i nie ma iskier mogących zapalić firanki. Firanki za to palą się i śledzi na 4. piętrze. Od choinki i zimnych ogni oraz zapuszonych głów, z których kurzy się jak za dawnych lat. Ojciec wrócił już z wojska. Tak mówi. Idę do wojska. Uważał na ulicy i prawidłowo salutował aż do przystanku. Muszę szybko zgasić światło. I patrzeć, bo ktoś głaszcze sąsiadkę z przeciwka. Szkoda, że jest tak daleko i nie widać iskier. Za to nie zasłania okna. I widać więcej niż zwykle.
Płyniemy razem z ojcem kajakiem w myślach. Jedyny raz w życiu. I nigdy się to już nie powtórzy. Ja z przodu. W kamizelce ochronnej. Ojciec próbuje wiosłem, jak to jest głęboko. Na szczęście stopa wody pod kilem. Pod słońcem na ogromnym jeziorze wewnątrz miasta. Matka patrzy na nas z brzegu. Wzbudza sensację wśród przodowników pracy. Zobaczyć i zabawić się kulturalnie na pergoli. Tuż obok ogrodu japońskiego, którego jeszcze nie ma. Musimy zanurzać sieć coraz głębiej i powoli ją wyciągając, wydobywać na powierzchnię, wskazywać na to, co on powiedział i to, co ona powiedziała. Pamiętaj, że jesteś jak echo i pamiętaj tworzyć z tego poezję. Poetycznie. Zbyt wiele słów, kiedy patrzysz. Mówmy o pogodzie. Zachmurzeniu, przekrwionym słońcu. Jakby przerwa w życiu. Same przerwy. Nie uczestniczysz w niczym. Nie chwalisz. Nie ganisz. Nadeszły nowe czasy. Rozrastam się. Rozpycham ściany. Coraz wyżej. Podnieście strop, cieśle. Czekam na klucze. Idę do ślubu. Wkładam obrączkę, zapraszam na małe przyjęcie. Bez księdza niestety, bo coś ich nie lubię. Przeprowadzam się, opuszczam dom rodzinny. W jednej chwili, w jednej sekundzie. Do wspólnego pokoju. Na razie w kuchniu. Samodzielnie, w oczekiwaniu na klucze prawdziwe. Ojciec mi znalazł. Załatwił. Jego znajomy wynajmuje za 2500. Sprzątamy, malujemy. Jak to młode małżeństwo. Obiecujemy odwiedzić babcię Baran. Nigdy tego nie robimy.
Nie mamy czasu. Uczę się do ostatnich egzaminów. Starzy ludzie, starzy sąsiedzi, stara dzielnica, najdroższa we Wrocławiu. Wszyscy chcą tu mieszkać. Nie wiadomo dlaczego. W zieleni jak w potrawce. Źrodki, górniki, drzewa, malownicze na ulicy Wandy, obok Krakusa, Słowicza, dojazd 7-14 do centrum. Rodzą się dzieci sąsiadom. Niektórzy niestety umierają. Jak ta samotna kobieta pod nami w średnim wieku. Też ten gość sprzeciw. Słodycz samodzielności, słodkie lata 70. Końcówka. Mamy już fotele kontiki, stary tapczan od matki. Zepsuty, niszczony coraz bardziej, jak to u młodych bywa. Stale nie wytrzymuje naszego entuzjazmu. Widocznie słabo ją hartowano. Pięknie jest żyć i być młodym na ulicy Wandy. Kiedy to się stało? Niestety nie wiem. Nie pamiętam. Nie potrafię sobie tego uświadomić. Jestem nieuświadomiony. Zbyt młody. Macie jeszcze na to czas. Najpierw doktorat, najpierw życie. Czy byliśmy wtedy zmęczeni? Czy radośni? Pełni w zenicie sił męskich, sił kobiecych. Jaka gwiazda patronowała, jaka konstelacja, jaki księżyc. W którym jest miesiącu? Czy na pewno jesteście o tym przekonani? Nieostrożni. My jesteśmy nieostrożni. Teraz już nic się nie zmieni. Nie podnoś jej na rękach. Nie każ stać w kolejkach, nie dawaj żadnych lekarstw. Trzeci miesiąc, czwarty, jak to znosisz? Dobrze. Nie ty, tylko Danusia. To też dobrze. Trochę wymiotowała, ale już jej lepiej. Posłuchaj, jak kopie. Chłopiec czy dziewczynka? Tętno życia zwinięte niedokładnie. I naprawdę nie wiecie, kiedy to się stało. Radosna twórczość. Dziecko miłości. Spełniony owoc. Musiał być już wtedy dzień nad ranem. Na szczęście nie musimy dziś wstawać. Niedziela, poniedziałek, może musieliśmy wstawać, ja nie wiem, nie pamiętam. Nie wiem i nigdy już się nie dowiem na pewno, kiedy powstała Natalia. Musimy wciąż wszystko ulepszać, zmieniać, pielęgnować, szczepić nowe pędy. Trzeba oczyszczać rany, zasklepiając je i rozrywając. Nie potrafisz żyć w harmonii. Jesteś chimeryczny, niecierpliwy, podniecony, bez sił, bez ostrzeżenia. Może kiedyś osiągniesz spokój. Może kiedyś osiągniesz spokój. To niemożliwe. Płynę coraz dalej, coraz szybciej, wymyślam opowiadania, wymyślam siebie. Niknę w oczach, codziennie umieram jeden raz, jest ci ze mną bardzo ciężko.
pragnę jeszcze raz powiedzieć coś od siebie. Jakąś prawdę mniej wymyślną, mniej skomplikowaną, własną. Pragnę powtórzyć na zakończenie kilka słów o miłości. Pożądaniu, o wszystkim, co posiadam w głębi oczu, rąk, krwi, nasienia. To miłość, która czasami zapomina, milknie, słabnie, zasypia, jest leniwa, lecz będzie żyć dłużej od nas. Tylko tyle. Urodziłam się w dniu, w którym kobiety były piękne dla nikogo, w którym umarło na pewno kilku poetów i widziano gwiazdę. Przypominałem srebrny kluczyk. Poeci nadal umierają. Gwiazd jest coraz mniej na niebie. Spadają i uciekają od siebie. Mam w kieszeni srebrny pieniążek na szczęście i mam swoje życie przypięte złotą nitką do ciebie. Tak już pozostanie. Nie zmieniajmy tego codziennie. Rodziłem się przez ten rok od nowa. Od początku. I muszę teraz odejść w inne słowa. Do innego kraju, którego jeszcze nie ma. Jestem echo.